namin ang nagkaroon ng kalagitagapot sa bayan ng lugar. Nang bakang tayo tamardaw, tinaragsak ang panagtitipon tayo. Ket mayan to, tidak ito yung nakakasyon namin ang pagtitimisa, ket maraming pagsasaway loko. Kaya't nasa wen, nagitikat karalag, may basa, sumbat ng tangtanda, ket Ilocano. Di tiempo sa operatorio, may dating tunay nagiging Dr. Tigayo Juan, kasnat natin, ket di mangdaton to di tinapay ng anak, ket ikora ken mat karbida. Di mangidawal ito ito nisa, ket ni Father Ares Martin, ket dagiti St. Teres Pad, di mangidawal ito kanta.
iti na minsan, adamay sa tao naggapo ijay baro sa lisa. Inikkan na ni Eliseo iti 20 at tinapa. Anaaramid iti mukuna a sebada. Anaapit iti layta at awen. Ken sumagmumano ang kapuros amais. Imbaga ni Eliseo iti agipan na nga ipakan na daytoy nga nagiti propeta. Ngem kinuna ti agipan na makaanay kadi daytoy ang kanden ti sanagasos na katao. Insungbat ni Eliseo, ited mo ang kanenda, gaputa ko na ti ako ang kanenda ket addan pay mata. Iti kasta indasar ti agipen itaraon, ket kas imbaga ti ako nangan amin ket adda pay mata. Isao ti ako. May kadwa ang may basa. Dahito yung may basa na adang isuran ni San Pablo kadagiti taga Efeso. Kakabsa, inyoray-oray ko magbiag kayo kas may kari. Iti nangayaman ti Diyos kada kayo. Kalayon pa anapagkupampaba na ima kenaaros kayo. Ipakita yun, iti ayan yun, babae, iti itinulong yun, arabiden tayo, iti amin, akabayran tayo, abang nagnanayon, iti panagmaymay sa na iti Espiritu. Iti panagmaymay babae, iti taulo, mamagsing galon kada kayo. At damay sa kapagi ken may sa Espiritu. Kasi di kada di may sa nga namnama anang nangayaban iti Diyos kada kayo. At damay sa nga apo may sa apamadi may sa nga bunya. At damay sa nga Diyos ken Ama di amin at tao. Apo iti amin
agtrabaho iti amin ket adda ti amin. Ti siaw ni Apo. Iyapo at ako makakada kayo. Dahil ito'y sumaganad na agaw itinasantuan ng Ebanghelyo kasinsurat ni San Juan. Nangibunong ni Jesus kari nakatugaw at ang tao, ket nanganda agingga itinapnekda. Binalasin ni Jesus tinanaw ti Galilea. Simurot ken kuana tinakaad atuat at tao. Agsipod ta nakita da dagiti nakaskas daaw kay naramid ta. Idi pinaimbag na dagiti masaksaki. Si mamat ni Jesus iti maysa bantay, nagtugaw sa diyay at raman dagiti adalan na. Asideg idin ti fiesta ti Paskwa dagiti Hudyo, pinuwaras ni Jesus ipanagkita na. Ket nakita na ti kaado at ang tao nga umas asideg ken kuana. Iti kasta kinuna ken Felipe. Pangalaan tay nga iti makaanay akanen dagiti tao. Kinuna na daytoy nga pagsuot ken Felipe. Kinapudnuna ammo idin ni Jesus ti agramiden na. Saan nga umanay ti 200 pisos nga igatang iti tinapay apag didingayan da uray sang kabasit laeng kinuna ni Felipe. At may isang ubing nga lalaki dito'y nagbalot iti 5 at tinapay as sebada ken 2 nga ikan kinuna ni Andres amay sa karayti adalan na ken kabsat ni Simon Pedro. Ngem anyamet ngay dito'y iti kastoy nga kaadu ti tao. Imbaga ni Jesus apag pagtugawen na dagiti tao. Nagtugaw ngarod dagiti amin at tao. Ag 5,000 dagiti lalaki. Kinala ni Jesus dagiti tinapay, nagyaman iti Dios sa naimbunong kadagiti nakatugaw at tao. Kastamet inaramid na kadagiti ikan. Nanganda agingga itinapnekta. Idinabsugda aminen kinuna ni Jesus kadagiti adalan na. Ordungen yu dagiti nagda ket awan ibellengyo. Inurnong tangarod dagiti amin na nagda ket napnod ti 10 ket 2 basket tinagda kadagiti 5 at tinapay asaan nga naibus dagiti tao. Idi makita dagiti tao sa diyay ti milagro nga inaramid ni Jesus kinunada. Awan wadwa nga isu daytoy ti profeta nga umay ditoy grupo. Idi madlaw ni Jesus nga umay dagiti tao pamangala ken kuana tapno piliten da nga isaad nga ari nagpagnimanen nga isu kadagiti patpatay. Kakabsat Ebanghelyo ti Apo. Na dagiti araraw Tapno sa lakniban kan parayrayan ni Apo Diyos ni Santa Iglesia. Katagsilbi as budno, kumararag tayo tiyak. Kadagiti nasirip nga mga dadaulo kay namuan turen nga agtuturay ti gobyerno. Pag nayunen da kuma, ikapya ito'y naranggas nga lubong tayo. Kumararag tayo iti ako. Kadagiti marigrigan ken marikuskuspil iti pagtrawakuan makabirot da kuma iti nataltawge
ken batas a pagtrabahuan. Kumararag kayo iti ako. Kadag iti ubing ito yagimong babaen kadakwada, masursuro kumadag iti natangan ken naganak nagtalag ti kaasi ti ako. Kumararag tayo ti ako. Babayan ti sagrado nga pagiging gara ti Apo, kay tayo awatin itang misa. Tumipker kumati kararwa nga mangparnuway ti nang isabot nga puso. Kumararag tayo ti Apo. Untay matikakaragan ti karatkat ken sanunat da konsorsya ken Tagtrudes, ti panaginana, da Philip Natividad ken Rudy, ken amin-amin na pagkento. O Dios, sikat ya Espiritu ti kanapudno, ipangag mo dahil araraw ni, ang nagtawad iti puspuso ni, dahil ito'y titawatan ni ken Kristo anak mo ken apuni. Amen. Amen.